jadi. Shalom. Ingat-ingatkan ya saya. Adorong so tapuka parminggota jumolo mahita matangiang nahohom di rohat dabe. Saluhut parhalado HKBP Serpong, pasahaton selamat hari Minggu pada 20 dung Tridinatis Tuhamu amanami inanami naposobulung na madohoti parminggu sadarion di bagas joro nang di bagasan nabe. Selamat hari Minggu na pa 20 dung Trinitatisma diamu parhaladonami na makobasi parmingguon sadarion. Topik ni minggu sadarion ima tua ni halak na manangihon hata ni debata. Mauliate ma dituhatta na mangalion hatana dihita di minggu sadarion. Asatung takas hita tumangihon dohot mangulahon hatana ay nadapota tua dohita. Alani do didok Yesus. Martua maaka na ubege hata di debata jala na upiopsa. Atong bongot mahita tupar sauran nabadia rap dohot debata. Majalo panuguno-guo sian ibana. Tapahibul maroha dohot pikirata. Laho upuji ibana. Marede mahita sian buku ede nomor 574 ayat sada rodi 2. Puji ma debata. Puji ma debata, nani anadong puji debata, nungases adosami, malum dotro ami. Puji ma debata, nani anadong puji debata. Hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Ai hurajumi akasitaonon di hasianganon, hirana so adong do martibakon hasangapon, si papataron itu hita sogot. Haleluya. Haleluya.
martangiang mahita, ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan jala pardinggan basa, rodi saleleng nileleng na do asini roham, mauliate marohanami tuho, ala diramoti ho hami sian na sailaon, saat rodi sadarion. Hupuji hami maho, ala naung sahat tuhami barita nauli, nasian anakmu Tuhan Yesus Kristus, na pangulu hami, mauliate hudok hami tuho, ala di bagasa dame dohot hasonangan di lehok ko hatam nebediai, say asi maroham, hurupi mahami mangulahon nanidokmu, asahot rohanami, jala tarparangehon hami parange nabadia, say ajari jala pai baru marohanami, asalam ias hami roh di hasusuda ni bohal nami, mar hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji matuhatta mared dehita sian buku ede nomor 470 ayat 2 dohot 4. Yesus ho napuna au. Tanghiok kabuma patit ni debata di minggu pa-20 dung Trinitatis sadarion. Ima natar surat di patik parjolo sahatu patik pasapuluhon. Patik parjolo, ahu do Jehovah debatam ninna debatata. Dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanommu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di torun di tano, yang gotong gabe si sobaon manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon guarni debata, yang gosoture dalanna, ay hona uhumna dosogot akan namar sineang di guarda. Patik paupaton, ingot tamu ma papadiahon ari minggui, di naonom ari maulahamu nasa siulommu, alai anggo ari papituhoni, ari para dia ni Jehovah debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi isi ni hutani halak pe na mangebati hutam. Ai di naonomari do di toppa debata langit dohot tano dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana di ari papituhoni, di baheni do bahed di pasu-pasu di bata Jehovah, ari paradianan ne jala di parbadiai. Patik palimahon, iko pasangapommu do naturasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paonopon, unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakup, patik pawaluhon, unak ko manako, patik pasiyahon, unak ko olo makatidakon hata na sotutu maralohod dunga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongammu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu.
Beha padok ni debata taringot tu pati nan sapului. Ordo. Ahu do Jehovah debatam ninna debatata. Pargogo na sohatu dosan jala parimas. Siluluhod dosani ama-ama tu pinoparna. Ro di sudut patoluhon. Ro di sudut paupaton. Pinopar ni akan na sogoro hadiau. Alai asidor hakku di akan na beribu-ribu. Akan na marholong ni roha diau. Naso mangalau si patiki. Ima sahatna atong rak mangidogogo mahita siya Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon nahom barat tupatikmi amin. Tapuji matuhatta mari dehita sian buku ede nomor 122 ayat sada do tolu o debata masai balga. Tatopo timado satan nagodangi tuado pandi debata martangiang mahita ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala ama para siroha dang lomo roham mida hamatian ni pardosa mulak manian parjahati tumadikod dalanna asa mangolu ibana ido dipangido roham alani i ubahin hupangido hami sai sudati matoru-torum asa unang mangonai betu hami sai sesa sude dosa nami asa mangolu hami di bagasan asini roham sai pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen. Tapi gema baga-baga ni debata taringot tu hasesaan di dosa. Songonod do hata ni Jehovah. Unak ko mabiar. Ai ahu do siluluhok ko. Nunga pola hujau guarmu. Ahu na punaho. Hasanga pomadi debata na di gijang. Tapuji tu hatta mari dehita sian buku ede nomor 476 ayat sada rodi 2. Dada au guru diau. Dada
tangihon mahata ni debata nagabe turpuk epistel di minggu sadarion. Ima natar surat di buku Pesalmen 110 sia ayat sia rodi 10 tajahama marsikat soring. Mar hite aha tarpa botor doli lakana molo di pahobar tuhatam. Sai hulului doho siat nasaroha. Unang tulos au lilung siat akatonami. Nunga hupajob hatami di bagasan rohakku. Asa unang mardosa au tuho. Nunga di pajojor akka bibirhon sude uhum. Akka naruar sian pamangan mi. Hisaado rohaku mida dalan di akka panidang nyomu asamida nasa hamoraon. Sai papikir rokku do akka paretam. Jala sai berengokku do akka bogasmi. Sai huhahilas sodo akka aturami dang tagamon halupahonokku hatami. Ido sahatna. Martua do akana tumangihon hata ni debata jala nau piopsa. Amin. Tapuji Tuhata maret dehita sian buku de nomor 200 ono pulusia ayat 4 dohot 5. Tu joloni Tuhaku. Tidakko maha porsial tai songon nahit hina tidakko ni dongan saho porsial di sadok portebion rap mahita mandok Au porsea di debata jahuba ido ama pargogona sohatu dosan natu mapalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus ana di debata nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe si Anton di perbadia andorang soa bubuan. Ido Tuhaku na tumaon na bernit di panguman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinosilang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahun dul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di simay bana pay mamulak sogo tu tanoon mangumihalak na mangulu dohot na mati.
Au porsia ditondi perbadia, jala adong sadauria hatopan kala Kristen akan abadia, doh dihasisan di dosa, doh dihatai namandok, ngulak mangulus sogok daging dihalak nang mate, doh dihanguluan nasura suda. Amin. Pujian sian kor ama. Tatangi mati ting na masa di minggutta Perhalado HKBP Serpong Pasahaton. Selamat hari Minggu. Jala selamat madohoti permingguan di Bagas Joro. Dohot na di patupahon permingguan di Bagasta Gadup Marsada-sada. Laos huhutma Pasahaton nami sian perhalado. Selamat ulang tahun turuas ni Huria na marulang tahun ni Ari Hatu Tubuh. Dohot na marulang tahun parsaripeon di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu Tuhan mah kita saluhutna. Tikting Minggu 17 Oktober 2021. Na perjolo. Goar ni minggutta 5 minggu ke-20 dung Trinitatis. Trinitatis lapatanna hasitolu sadaun ni debata ama anak dohot todi perbadia. Topik ni minggu ima tua ni halak namanangihon hata ni debata. Napaduahon. Parhusoran ni perjamita sa resort. Hobar tu program perhusoran ni perjamita sa resort. Na marjamita di minggon sedarion Minggu 10 Oktober 2021 pukul 8 WIB Ima Pendeta Yohanes Butar-Butar Uluan Pos Permingguan Lipo Karawaci. Di permingguan pukul 10 WIB na marjamita Ima Pendeta Daniel Syahan Uluan HKBP Taman Adiasa. Napatuluhon. Panitia Natal 2021 do Tahun Baru 2022. Hobar tu haputusan di sermon perhlado nunga jongjong be kepanitian Natal 2021 do Tahun Baru 2020. Ima amang sintua Rudi 5 juta sian ui kanan songon ketua. Amang Johari Pangaribuan sian ui Yerusalem sebagai wakil ketua. Inang Silvia Panjaitan sian ui Ebenezer songon sekretaris. Dohot Inang Grace 5 juta sian ui Betani songon bendahara. Susunan ni kepanitian na lengkap Boy Matajaha ditikting na di poin patuluhon. Paopaton. Parture ni kebaktian tatap muka terbatas. Rapat perhlado HKB Serpong na di hari Selasa 7 September 2021 memutuskan lahu patupahon permingguan tatap muka terbatas manang permingguan offline di gereja nama muka Minggu 10 sia September 2021. Perture ni permingguan tatap muka on Boy Matajaha ditikting
manang na diwarta na disagihon marhite WA Group. Nomor 5. Kewajiban HKBP Serpong to resort Dohot District. Nunga diputusan rapot perhalado HKBP Serpong, lau papungudana tu haperluan guguan na tinotopon ni HKBP District 21 Banten, Dohot HKBP Resort Serpong di tahun 2020, 2021, hobartusi pinadar mahatorangan songon na ditoron. Poin 5 sada. Nunga diparuar Pardita Resort surat nomor 110 garis miring 02.4 garis miring 10 garis miring 2020 sada. Nama bahan persagi ni peguguan sian gandup huria Dohot pos permingguan lau manggohi guguan tu distrik Dohot Resort surat terlampir. Ia suraton khobar doi turim nitahi di rapot resort na diari Senin 4 Oktober 2020 sada. Laos dipatorang do di suraton na so adong be na papungudana manang fundraising marhite proposal na pinatupani tirkat resort. Poin 5.2. Punguma sude hahurangan angguguan ni HKBP Serpong tu distrik 21 Banten, do HKBP Resort Serpong gudangna 235 juta rupiah. Poin 5.3. Jalanunga diputusan rapot perhalado mardomu tu hepeng na masuk do na haruar kas ni huria di tikyon naik konhok do mardalan jala atur sude. Asing ni sian kas huria sebagian nari di papunguma muse dana laho manggohi guguanon marhite panitia natal nanaeng tapilit ditikin najonokon. Maulate ma perjolo pinasahat tusude ruas ni huriata. Paunopon. Pakubasion pertanyaan week merhite online. Perhalado manosoi sudah ruas ni huria di ganup week. Asa dihaburjuhon madohoti pertanyaan week na dipatupa marhite online. Songnon ma hatutuan pertikian ni pertanyaan ni ganup week marhite jum dibuka pukul 20 WIB manang jam 8 malam. Ya perjolo hari Rabu tanggal 20 Oktober 2021 di Week Ebenezer Dohot Philadelphia. Nah pada hari Kamis tanggal 21 Oktober 2021 di Week Jerusalem. Nah petuluhon Kamis tanggal 21 Oktober 2021 di Week Sion. Laos di Patupa Pangapulion tu keluarga Henry Anton Donald Purba Inang Lendi Berliana Panjaitan. Nah pituhon seminar kaum perempuan seksi perempuan HKBP Serpong naing patupaon seminar dohot topik sori pada naburju nani enet sian poda ni Raja Salomo 30 sada ayat 10a sori pada namarhuaso tung isema jupangani seminaron ni patupa di hari Sabtu 30 Oktober 2021 pukul 10 WIB maringanan di gereja HKBP Serpong. Nama ngaliaun seminari ima amang pendeta Hotma Pasaribu. Riama perempuan Roma Dohoti Ulauni. Songonima suara tikting dimingkuta sadarion tikting perhepengon boy mata jaha di laporan perhepengon
naong disagion tu hita marhita grup di Ganuk Pik martangyang mahita. Ale Tuhan di bata Jehovah, sito palangi do tano, namar mulia jalana sangap. Disodo hami ruas ni huriam, lau pas haton puji-pujian, do hamulation ni rohanami, tuaropomu ale amang perdengan basa. Ala diokon rohanami do sudah ni kan dibasam. Dohot asini roham. Na isay toktong mamasu-masu. Hami ganuk marsarsada di pangulun nami. Di leon horo tu hami hahi pason. Di peradi asini roham do sudah akka kebutuhan ni ngulu nami. Ale Tuhan dibata. Boy pe hami satu tikyon dang ala ni gogu nami tung ala asini roham doi sabing doi Tuhan atong mau liate situ tu mau pas aturan nami tuho ope amang perdengan na basa dinalau madalani ngulu nami tu ari na mangihut tu tanganmu mafasat hami diri nami. Dongani jala ajari mahami. Gohi mahami do todim perbadiai. Asa boy hami madalani ngulu nami. Khobar tulomani roham. Dohot khobar tu hatam nabadiai. Asa badia dohot patun hami di ngulu nami. Ale Tuhan dibata, pasu-pasu mahami sudah diakka ulun nami, doh diakka usaha nami, asa marhite-hite ulau dot usaha nami, mabaur pasu-pasum tu hami ganup rumah tangga. Tuhan dibata, mulutung adong perluasmu ditikyon, na kehilangan pekerjaan, manang usaha, alami dampak pandemi COVID-19. Salihon matuhan pekerjaan, dohot usaha, ima nagabi habawaran ni pasu-pasum. Tuhan dibata Jehovah, ditikyon, huingot hami dodongan nami, ima ruasmu, nadi tikyon, nadi bagas persahiton, nadi rawat di bagas na, manang nadi rawat di rumah sakit. Ale Tuhan dibata, namangido mahami, salihon mapakrimon na mangulu, asaw nang putus asa, alani persahiton. Salihon mahamalumon, dohot hahipason, dohot gogo, say pasu-pasu makaubat dohot akatim medis, dohot aka keluarga na merawat na marsahit. Na makirim dohami Tuhan di tiak karena roboy pajupang, lau memuji gormu na bariai. Ali Tuhan dibata, songonima dohot program ni huriam di minggon, ima pertangan uik na dipatupa via jom, say pasu-pasu may Tuhan, asa boy mardala do denggan. Say sungguli marohanami ima ruasmu, lau mordohoti pertanggangani, asal mentugu haporsion nami, marhite-hite pertanggangani. Jala pasu-pasu masudiak ke pelayan, iyan ima namalayani di pertanggangani, salihon hahipason, padau akka abad-abad Tuhan. Songonima Tuhan martangyang dohami, ima rencana ni kaum perempuan na naing patupahon seminar, ima namar judul suripada namar faso,
Nana yang patupaun na di tanggal 30 Oktober 2021. Pasu-pasu matuhan penitia. Dohot pembicara. Jala sungguli marohanya ka anggota perempuan. Lau madohot di seminari. Asa boy mardala do denggan. Jala hasil ni seminari boy marperbue. Di tonga-tongan ni keluarga ni Huriam. Tuhan maulati mau pasaturan nami ala nang terbentuk panitia Natal di Huriam. Namang hidum kami Tuhan, saya tiroi ma panitia Natal dinalau mabahan program kerja. Asa boy mardalan do dengkan Tuhan acara Natal di Huriamon. Jala marsanga maho ali Tuhan ibata di acara Natali. Tuhan dibata Jehovah, ditikon na martang yang dohami tutu, ima tu akan na tua-tua nami, na adong di bone pasogit, na adong di tano perserahan, manang di dia pe, na tua-tua nami Tuhan, maringanan. Tuho mau pasat tami, leo mahi pason, leo nagogon, leo malas niroha Tuhan, dinamadalani ngulu nasida di hari hatuan nasida. Ajari kami Tuhan akan na lau pangsangap akan natutuan nami. Tuhan titikyon martang yang dohami tupa marta nami Tuhan. Maulati mau pasaruhan nami ditiroho dilihono gugu tu pemerintah nami. Iman penanggulangan COVID-19 makin hari makin turun Tuhan. Maulati ma sudah ngani basam. Na porsia do kami Tuhan sian hodoi horo na mga leon gugu na maperbisuhi pamerta nami. Atong tuho mabasat tami Tuhan pamerta nami sian presiden dot aka aparatur sa tunator Tuhan. Perbisuhi menasida Tuhan na malaton tuwas nasida. Asabuhay Tuhan nasida gawi pasu-pasu di negara nami. Tuhan tokinari naing ubege hatam mahami Tuhan. Ima na pinasahan ni naposom amang pendeta Daniel Siahan. Saya persahalai mana po sama Tuhan. Gohi do to di perbadia. Asa boy di pasat hatam. Khobar tulo maniruham. Suang songoni hami Tuhan ruasmu nanaing ubege. Bahin maruhan hami songon tano nanapu. Asa boy hujalo hami hatami. Jala mangulu dohot marperbue di ngulu nami. Oma Tuhan di bata Jehovah tangyang dot ilik-ilik nami. Nau pasat kami tuho mangasakon guari anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu kami. Amin. Tapi kima ede puji-pujian sian korina.
Doh 2. Hata ni Jehovah. Hatani Jehovah, si padang berjolma, anguluani, halalas niroha, siap puliroha, nina marsai. Kogoni di bataki, paluang no porsia, siana sajena. Nasati mahina, tetet sodi topa, tano ondope, nang natin huduan, di sudi pelean, jupang domuse. Sakapi amanai, dipatulus Yesus Kristus, jomai ditambung. Dameni dewata na sumurung sian saluhut na roha, ima namang ramoti ate-ate dok pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas ma dihita salutna. Hurian itu hatta, diamu manami, inanami, remaja nang dohot na posobulung ni huriata, na maddohoti parmingguan di bagas joroon, dohot natongon maddohoti parmingguan secara live streaming di tongani bagas tabe, las roha boy hita pajupang rap marsaur di minggu sadarion, di minggu pa-20 dung Trinitatis. Secara khusus samanginang ala di hari minggu sadarion di patupado parhusoran ni akka parjamita na adong di resort Serpongon alan di tongos dohami laho pasahaton hata ni dewata di tonga-tonga ni parmingguan di HKBP Serpongon. Amanginang adorang so pasat hami hata ni dewata nagabi barita na uli di tonga-tonga ni parsaurata di ari minggu sadarion. Paluas samu hami satokin laho patadahod diri tutonga-tonga ta. Aladong hata ni natua-tua naman dok jolo tinitip sanggar laho bahenon huru-huruan jolo sinukku marga asa binoto partuturan. Tak kenal maka tak sayang. Jika sudah kenal, maka akan terbayang-bayang, semakin kuatlah rasa sayang.
Alani ia hami amanginang namargoar Padita Daniel Fernando Siahaan nuaing makubasi di HKBP Taman Adiasa. Nunga marhasotak kami dohot boru ni rajai boru sitopul jalan nunga di basa-basa hon debata tuhami dua halak dakdanak sada boru sada bawa. Songoni maju amanginang partinadaan singkat siak kami tuhamu salutna parhalado ng ruas ni Huria HKBP Serpongon sahak ma tabe parhorasan siak kami tuhamu salutna horas ma dihamu salutna. Hata ni debata di tonga-tonga ni parsaorata di hari Minggu sadarion di Minggu pa-20 dung Trinitatis. Ima na tersurat di berita nauli na sinurat ni si Lukas biddu 10 sada mamukkamai sian ayat 27 saat rodi ayat 28. Diakka nama Bibel boima tabukka Bibel ta amanginang Lukas 10 sada ayat 27 saat rodi ayat 28. Songon mahata ni debata takas ma tatangihon. Di namakatahon hatai ibana. Di pagogo sada paropuan siyan tonga-tonga ni natoropima suarana. Nin nama mandok ibana. Mertua ma namanubuhon jala na pabagoto. Alainin na ibana ma, mertua ma, akka na ubege hatani debata, jala na upeopsa. Ima sahat na. Isedo naneng mertua. Siapa yang ingin berbahagia di dalam hidupnya? Suku-suku nai majon tuhamu amanginang. Isi doneng mertua. Siapa yang ingin berbahagia dalam hidupnya? Mungkin kita akan mengatakan, oh amang pendeta ini kura-kura dalam perahu. Pura-pura tidak tahu. Sudah gaharu cendana pula. Sudah tahu bertanya pula. Karena apa? Karena semua orang pasti ingin berbahagia dalam kehidupannya. Tidak ada orang yang mencari-cari penderitaan. Tidak ada orang-orang yang mencari-cari kesedihan, pergumulan datang dalam kehidupannya. Tetapi setiap orang apapun yang dilakukannya, dia ingin agar setiap tindakan atau setiap yang dilakukannya mendatangkan kebahagiaan bagi dirinya. Pasti amanginang ya? Apa yang mau kita lakukan, apa yang kita pikirkan, apa yang kita kerjakan, kita berharap itu bisa mendatangkan kebahagiaan bagi kita. Orang bekerja juga agar dia bahagia. Ada orang yang meninggalkan pekerjaannya padahal dia digaji dengan gaji yang fantastis. Tetapi karena dia tidak merasa bahagia di tempatnya bekerja itu, dia tinggalkan dan cari tempat bekerja yang lain. Ada orang yang berbahagia, dia bahagia dengan pekerjaan itu. Orang juga menikah agar dia bahagia. Itu teh manginang dia akan marasotan teh. Marhasorak kamu asa bahagia dong? Supaya bahagia atau tidak? Pasti ingin bahagia, kita menikah supaya kita bahagia. Walaupun realitanya banyak orang-orang yang setelah menikah tidak merasakan kebahagiaan. Ala holan merbedai ma amat tadohot inatai. Ala dang bui masyatusan, gabi masyatukan manasida. Hirim roha adong kebahagiaan, tapi memang terkadang realitanya kebahagiaan itu tidak datang. Nuaing ngamanginang nagabi suku-suku nima, molo sudedo hita makirim neng gabe jolma na mertua. Kalau kita semua berharap kita menjadi orang-orang yang berbahagia, ahado
nagabe suhat-suhat ni hatuaon di hamu amanginang. Apa yang menjadi ukuran, apa yang menjadi standar kebahagiaan bagi kita semua? Apa yang menjadi standar ukuran kebahagiaan bagi bapak, ibu, dan saudara-saudari sekalian? Kalau tadi kita punya jawaban yang sama, semua orang ingin menjadi orang yang berbahagia. Tetapi ketika ditanyakan apa yang menjadi standar ukuran suhat-suhat ni hatuaon, ukuran kebahagiaan, kita pasti punya jawaban masing-masing. Kita pasti punya jawaban yang berbeda-beda. Adong do naman dok songonon, ukuran kebahagiaan di ibana iba, mo lobui dapat ibana karejo naringgan. Dia dapat pekerjaan yang baik. Mungkin ada yang mengatakan ukuran kebahagiaan di ibana mo lobui marmobil. Ukuran kebahagiaannya ketika dia bisa memiliki mobil. Mungkin adong naman dok songonon, ukuran kebahagiaan bagi saya adalah ketika saya bisa berjalan-jalan ke luar negeri. Mungkin ada yang mengatakan seperti itu dan itu sah-sah saja. Bahkan mungkin ada yang mengatakan seperti ini. Kebahagiaan bagi saya adalah ketika melihat musuh saya menderita. Ada orang yang bahagia melihat orang lain menderita. Apalagi orang itu adalah musuhnya. Alona rupani. Holan maruki lalonei tormekkel maibana. Las rohana. Makanya ada yang mengatakan SMS. Senang melihat orang susah. Ada juga istilah menari-nari di atas penderitaan orang lain. Ada juga orang seperti itu. Dia bahagia ketika dia melihat orang lain, apalagi orang yang dibencinya, yang menjadi lawannya, menderita. Dia bahagia. Marasing-asing to manginang nagabi suat-suat ni hatuaon di hita ganup. Molo halak batak na jot-jot gabi suhat-suhat ni hatuaon di halak batak dia may. Ima natuluhay. Ahama natuluhay. Hamoraon. Hagabion. Nang dohot. Hasangapon. Ondo nagabi ukuran. Standard. Manang suhat-suhat ni hatuaon. Jot-jot tabahin di tonga-tonga ni parnguluata. Ima hamoraon. Hagabion. Nang dohot hasangapon. Olo do hita mandok songonon. Tudong atta rupani. Mertua ho. Adong mobilmu gok artam. Mertua ho. Maranak merboru ho. Mertua ho. Adong pahopum. Sikop sude gelengmu. Mertua ho. Dengan karejom. Tibo jabatanmu. Oma na jod-jod tado amang inang alam. Memang sering sekali ukuran hatuaon. Di pikiran ni jolma ima hamoraon, hagabion, hasangapon, mologo artana, molo sikop di parianak konon, maranak marburu, molo dinggan ulon na, sangap ibana dia kaluluan, dia kanatorop, gabitadok ma, jolma na mertua ma ibana. Songonido amang inang, nanidok ni sahala paropuan tu Jesus diturpuk jamita di minggu sadaryong. Dung di pabali Jesus ada todi namambayan ngungu sa halak danak. Dungi gabi adong ma sa halak paropuan na marsuara na gogo. Namandok di ayat 27. Mertua ma na manubuhon jala na pabagot ho. Mertua ma na manubuhon jala na pabagot ho. Dang sala nanidok ni paropuani. Alaboy do honot tamanginang, hata ni paropuani sayhira mewakili suara manang pakilalaan niya kaina dui. Pakilalaan niya kanatoras dui. Apalagi ditikii, Jesus nung ngagabi toko na tarbarita. Yesus sudah menjadi toko yang populer. Banyak pengikutnya, toko yang dibicarakan oleh banyak orang. Saat itu Yesus telah melakukan begitu banyak tanda-tanda mujizat. Gabe torop ma namangiton Yesus. Torop ma namaritahon taringo tu Yesus. Yesus menjadi orang yang terkenal.
Orang tua mana yang tidak bahagia melihat anak-anaknya berhasil? Orang tua mana yang tidak bahagia melihat anak-anaknya sukses dan bisa menjadi orang yang terkenal? Meraduloja kanatora sa manginang mga lulihepeng. Lao pasikolahon naka iya nakonna. Tersongon ediate anak kokido hamoraon diaw. Hugogo pe macari arian nang bodari lao pasikolahon akka geleki nang pedang marmas marberlian marjom marsedan ninna tang polabwa asal masahat geleki. Tuna sini tani rohana gabi dia gabi orang-orang yang berhasil sukses terberita guarna karena itu adalah kebanggaan dari orang tua. Buido sangap na tua-tua alani iya nakonna. Orang tua bisa dihormati, dihargai orang lain ketika anak-anaknya berhasil. Molo denggan parangin ya kaya nakonna. Alay balik sa manginang gabi buido marlea sa halak na tua-tua. Molo dang dinggan ngolo ni iya nakonna. Alani ketika perempuan itu melihat Yesus sudah menjadi tokoh yang populer, tokoh yang terkenal, seorang yang mampu melakukan begitu banyak tanda-tanda mujizat, yang sakit disembuhkan, roh jahat diusir. Dia melihat mertua ma ina na manubuhon dohot na pabagoto. Orang tua bahagia. Bahkan namang inang, holan wisuda pe iya nakot tarupani, tungina malas ni rohanya kana tua-tua. Kan itu ate, dia kanang pasikolahon manang paborhat iya nakon na kuliah, wisuda, holan wisuda iya nakon nei, tungina malas ni rohani, na tua-tua. Bahkan ala nilas ni rohana, pitor di bando syukuran, ala nunga lulus, ala nunga sarjana. Marlas ni roha, mertua do ibana di dirina. Ala nunga, sikola ni, iya nakona. Dia mua manami nanami, asing ni pamujian, rasa bangga, rasa kagum, merhite padohan ni parupuan ni namandok, mertua maina namanubuhon jala pabagotho. Sa sitong namanginang ikomboy do hilalaot tadisi. Marhite padohani adong pangapianon. Adong pangapianon. Ditikido ibana mertua ma ina na manubuhon jala na pabagotho. Molo tahilalan yan. Adong do pangapianon disi. Out-out yan nasongoni. Out-out yan nasongoni. Molo tadok tudongat tarupani mertua ho adong mobilmu gok artam. Sa sitong na di bagasan rohata hiraneng mandok dohita, out-out niyan nasongoko. Mermobil, gok artaku. Mulutadok tuak kadongat tarupani, mertua ho, maranak merburu ho. Di bagasan rohata niyan namanginang, sa sitong na neng mandok, out-out niyan nasongoni. Maranak, merburu. Alani kumboy do hilalat tasongoni molotong pido. Parupuan ni mertua maina na manubuh ko. Adong hira pangapianon di bagasan. Rohana out-out manyan songoni. Alaya manginang padohan ni parupuan ni namandok mertua man ina na manubuh ko. Dang salay. Jala Jesus pedang membantah padohan ni parupuan ni. Karena itu adalah kenyataan. Itu yang diharapkan oleh manusia. Yesus tidak membantah dang diotapi Yesus padohan ni parupuani. Alay, dilehon Yesus dosada pangatusion na baru. Taringot tu hatuaon. Dilehon Yesus do pangatusion na baru. Taringot tungolon na martua. Asabuy dohonon gabi dohot maparupuani. Dohonon jolma na martua. Atik pedang ibana na manubuhon. Jala pabagot Yesus. Parupuan ni pe boy do martua. Parupuan na mandok hatana tu Jesus pe boy do martua. Atik pedang ibana na manubuhon Jesus. Atik pedang ibana na pabagot Jesus. Molo bua. Molo di bagaimana. Jala di peop ibana. Hatani
debata. Los hita pia manginang boy do mertua. Saluhut na hita boy do dohonon gabi jolman na mertua nang peswadong mobilta. Kidang holan dia ka namar mobil dohonot ta jolman na mertua. Au pe atik pedang adong mobil jolman na mertua doaw. Molotung pedang sikop hita manginang di hagabeon. Hirim rohata tu panisa tu tikyon. Asa dilon de bataman yan hagabion tu hita. Dia kena makirim di hagabion parianak kononi. Alay kondohonot tado dang holan dia kana maranak marboru dohonon jolma na martua. Aupe buido dohonon jolma na martua. Molo ba? Molo tabige jala tapeop hatani de bata. Semua orang bisa berbahagia. Walaupun hamorauni hagabion ng hasangapon dangadong di bana, tetapi dia tetap bisa berbahagia ketika dia mau mendengar firman Tuhan dan memeliharanya di dalam hatinya. Narumikot dia membege jala mameop hatani debata. Jala sasitong na pia manginang si Maria ina ni Jesus, dohonon gabi jol man na martua iba, na dadaholan ala iba na manubuhon dohot na pabagot Jesus. Ali si Maria, gabi jol man na martua, ala niya ala di peop iba na do, hatani debata. Si Maria ina ni Jesus, gabi jol man na martua, ala di peop iba na do, hatani debata. Imamulo tajaha manginang di Lukas bidusadai. Ditikiro suru-suruan mandapoton si Maria, lao pabuahon, gabi-gabian maho, tubuan anak maho. Wah macarana. Didok si Maria masongoni, dia lusi suru-suruan nima, dia lusi suru-suruan nima tu si Maria, songgopan ito di parbadia maho, jalalinggoman ni hagogoon ni nasutibuli doho, ala ni i nabadia dodohonon na tubui anak ni debata. Roma si Maria mandok di ayat 30, Lukas sada ayat 30. Gabi didok si Maria naposo ni Tuhani doaw, say saut matuaw, songon nani dok mi. Mertua si Maria lanya ala do imana, say saut matuaw, songon nani dok mi. Mertua si Maria ala diolo ibana hatani debata. Mertua si Maria ala ni haradionna patuluson hatani debata. Dungi didok muse di Lukas 2 ayat 10 siai. Iya si Maria di peop do hatai. Jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Jadi dada holan alay bana na manubuhon dohot pabagot Jesus. Alay ala di peop ibana do hatani debata. Om manarumikot amang inang nasong nahudok kami naking. Buy do salut na hita dohonon jolma na martua. Didok Jesus di ayat 20 walui. Mertua naubege hatani debata jala na upeopsa. Alain na macerikot ikot ingotota. Tidak cukup hanya mendengar. Dang cukup holan mabige. Alay ikon dohot do mameop hatani debata. Mendengar itu mudah, kita hanya persiapkan telinga kita. Tetapi mameop hatani debata, ikon taparadi dorohata, majakon hatani debata, asamian hatai di tonga-tonga ni parngulwata. Jadi tidak mendengar saja, tidak hanya memakai telinga saja, tetapi mempersiapkan hati kita sebagai tempat firman Allah berdiam di dalam diri kita. Jala bagas do naneng di dok marhite hata upiop saon. Molo di hata gorik di dok do hata upiop saon pulo sontes. Jala bui do talapati marhite ragam akka arti rupani. Pulo sontes bisa berarti memelihara. Jala itu na dipakai di Alkitab, memelihara firman Tuhan. Dungi pulo sontes juga bisa berarti menjaga firman Tuhan. Bisa juga berarti merawat firman Tuhan. Bisa juga berarti mempertahankan firman Tuhan. Bisa juga berarti mematuhi dan mentaati firman Tuhan. Alani bagas do nani dok marhite hata nama meop hata ni debata. Marhite nama meop hata ni debata molo tapiop hata ni debata manginang.
gabe hata ni debatado na manggohi rohata. Molo tapeop hata ni debata, gabe hata ni debatado na mga rajay, dohot manggom-gom nguluta. Gabe ruar masiyan ngulutaon, parbuwe ni hata ni debata. Gabe ruar ma siyan nguluta, parbuwe ni hata ni debata. Kita diajak, diarahkan untuk melakukan kehendak Allah di tengah-tengah kehidupan kita. Marhiti na mameop hata ni debata. Amang inang, naking udok kami na macerikot ima, mameop, dadaholan na mabigi. Adong do, sa halak na baru mula marminggu, dung mula marminggu iba na di pardalan, pajupang madohodongan na. Hape dongan nedang marminggu. Dungi do iba na ma tudongan na. Rugi ho dang marminggu naking. Dialusi dongan ne masongonon. Bahasa di dokko rugio dang marminggu. Tung tabo naking jamita ni paditay. Buah pertabona. Holan na mekkel lohami di bahen paditay. Sian awal satu akhir ni jabitay. Dang terasa sa jom amang paditay marjamita. Ala seholan na mekkel hami di bahen. Outbuin yan. Amang iman na terus marjamita di huriata. Dungi disukundongan nema songonon. Molo songoni pato orang maju tuau jamita ni padidai. Ahadu intina asabui do tau marlas ni roha. Dungi dialusi na mandok na kingma. Ada nga pala winoto intina na penting mekkel hami disi las roha disi. Boy do songoni amang inang. Tahilala jamite holan na mambain mekkel hita. Holan na tabo bigio ni si pareon. Alidang sahat turohata. Dang tapeop hata ni debata. Gabi magopodo sa luhut na Molo holan di si pareon do. Alidang sahat tu bagasan rohata. Dang tapeop hata ni debata. Di era digital no engon amang inang. Bebas no hita mabege jamita niyak kapar jamita. Holan tabuk ka YouTube, gok aka jamita disi. Jala bebas no hita mamilit isi par jamita na tahalomohon rupani. Kita bebas memilih. Bahkan khotbah hari ini juga kita bisa banyak temukan di YouTube. Bahkan puluhan khotbah yang menceritakan napatorakon turpukon. Boy do jupak kita di YouTube amang inang. Jalada kuwato hami at itungadong siya kita nung mambige jamita di YouTube at dorang so marminggu. Itu sah-sah saja. Tidak masalah. Itu memperkaya kita akan firman Tuhan. Alena rumikot ima, di piop hamudo hatai, di piop hamudo jamitai, manang holan tadok jago malo paditay marjamita. Holan itap ni aledang tapiop di bagasan rohata. Dang tahanguluhon. Holan sahat tu si pareon aledang sahat tu bagasan rohata. Manang na madjahatan ni debata ya manginang. Manang na madjaha ka renungan-renungan. Nungain gudang ka renungan harian. Bahkan mungkin setiap hari lebih dari satu renungan harian masuk ke handphone kita. Selain buku ibadah harian yang dikeluarkan HKBP Serpong, mungkin kita juga menerima kiriman dari orang lain tentang renungan-renungan harian. Tidak masalah, itu memperkaya kita akan firman Tuhan. Alai narumikot ima, jolopeop johatai. Banyak orang yang dapat renungan, dia dapat kiriman renungan, kemudian dia langsung share kepada orang yang lain. Tanpa terlebih dahulu membaca renungan itu. Ada orang seperti itu. Holan masuk tuh handphone na renungan, torhatop iba naman share tu halak na asing. Dang jolo di jaha, dang jolo di piop di bagasan rohana. Molo adong na mangulaw songoni amang inang. Dohono naima bertobatlah. Edo kan? Molo adong sahat renungan tuhamu, renungan harian. Jaha, peop, martangiang, dungi, share tu halak na asing. Asa unang holak kita na marlas ni roha. Ale halak na asing pe, dohot marlas ni roha. Ale molo langsung taser do amang inang, dang jolo tapeop, dang jolo tajaha jala tapeop.
Omma songonan idok ni si Paulusi. Na asing hujamitai ale au boy do gabe bolong. Na asing dapotan las ni roha ale au gabe bolong. Molo dang tapeyop hatai. Sarupa matua kapar jamita. Padita pesongoni ikon di piop ibana do hatai at dorang so di pasahat jamitai. Tuakka nanaing manangihon hatani debata. Alani do amang inang. Tung takas di dok Jesus. Mertua ma. Nau bege hatani debata. Jala nau piopsa. Nau piopsa naking udok kami bagas do lapatan na. Hatani debata manggo hirohana. Mga raja rohana. Manggonggom nguluna. Gabi ruwar ma. Siyan ngulunay. Parbuhi ni hata ni debata. Di ulaw ni ba na mahata ni debata. Di tonga-tonga ni pangulan na. Heado-adong sa halak ruas ni Huria. Holan ditiki marjamita pad di tarupani. Sa ibu sesaw ni mana hudul-hudulan na. Irasoso ng rohana mabige jamita ni paddiday. Jala di bagasan rohana ito imasong non. Anon dung mula minggu. Ikon hupasahat do hatakot tu pandiday. Mula maminggu manginang. Molo ditiki normal masih jalangan duate. Jongjong ma di jolo padita los Roma akaruas madjalang los pasaton selamat hari minggu. Ale disengaja amat tanaking ma ruas naking ma asaibana na parpudi manjalang paddiday. Ala adong nanaing dohonon na tu pandiday. Sao may bana na parpudi, dungi sambil madjalang panditay hu madidok hatana songonon. Amang padita nami, naswadong bejamita na asing. Nung nga pola sa puluhali hubege jamita taringot tusi. Naswadong bejamita na asing nga bo sanaw, nga sa puluhali hubege jamita taringot tusi. Dungi amang inang, dang tordialusi panditay sukusukun ni ruasi. Alay gabe balik do panditay manukun songonon. Dinggan mayamang molonung nga sa puluhali libigi ho jamitay. Alay nung nga hya di ulaw ko. Sip may bana jala udukma. Dakya do piyamang. Molo songoni Roma homuse marminggu di minggu naneng ro. Asa bigyon mo jamitay pasapulu sa dahalihon. Dungi ulahoma. Dang holan na mabige. Alay ikondo. Mameop hatani. Debata dibagasan nguluna. Mangulahon hatani debata dibagasan nguluna. Didok do di Jakobusada ayat 22. Alay gabe si ulaon hatai mahamu. Unang holan pananginangi. Aka na paototohon dirina. Hendaknya kamu menjadi pelaku-pelaku firman Tuhan. Bukan hanya menjadi pendengar saja. Sebab jika tidak demikian, kamu menipu diri sendiri. Molo dang taulahon do kita menipu diri sendiri. Molo holan mananginangi do hita dang taulahon kita menipu diri sendiri. Peop ulahon ma. Asa dia asa dohonok kita jolmana mertua. Buasa mamanginang mertua hita. Buasa magabe jolmana mertua hita molo tapeop hata ni debata. Alanyaha na parjolo sahali molo perpesalmen mandok di pesalmen 110 ayat 105 hatamido sulu-sulu ni patu jala hatiuron di dalaku. Firmanmu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Kita berbahagia karena firman Tuhan bisa menjadi terang di dalam setiap langkah kita. Sehingga dang tartuk-tuk kita manginang. Ala adong hatani debata na manodangi nguluta na patiurhon pardalanata. Gabi martua mahita. Dungi buasa martua hita molo tapeop hatani debata. Karena firman Tuhan itu tidak pernah usang. Firman Tuhan itu tidak lekang oleh waktu. Firman Tuhan itu berlaku sepanjang masa.
Ido didok di Matius 24 ayat 35. Salpu pesogot langit dohot tanoon. Anggo akka hataki dang na salpui. Dunia ini akan berlalu. Dunia ini akan berakhir. Hamoraon, hagabion, hasangapon, haulion ni rupa ni jolma pehlau salpu da manginang. Salpu do salutna. Alianggo hata ni debata. Dang na olo salpu. Firman Tuhan tidak pernah usang. Firman Tuhan tidak lekang oleh waktu. Firman Tuhan berlaku sepanjang masa. Dan firman Tuhan bisa menjawab pergumulan setiap orang di sepanjang masa. Karena firman Tuhan itu kekal. Molo tapi opi mertua mahita. Napatuluhon na manginang buasa gay mertua hita molo tapi op hata ni debata. Alahata ni debata do nagabi hagugoon di akan naupiopsa. Firman Tuhan menjadi kekuatan bagi orang-orang yang memelihara firman Tuhan. Gabi hagugoon do manginang. Alanido didok Yesus di Matius 7 ayat 24 satro di ayat 27. Matius 7 ayat 24 satro di ayat 27 didok dosongonon. Asa na ubege hataki jala diulahon. Si patudosan mai tu halak na marroha. Na pauliulihon bagasna di atas batu mamak. Ia rope udah potir. Mangalatap petakuju jala purpe haba-haba. Manodong bagasi. Dang na marupak ay batu mamak do hao jahanna. Alay na ubege hataki hapedang diulahon. Ima si patudosan tu halak na oto. Na paulihon bagas na di atas rihit. Dungi Roma udah potir. Mangalatap mata kuju. Purma dohot haba-haba manodong bagasi. Gabe marupak ma polatung marongso. Mola na mabege jala mangulahon na mameop na king. Ro takuju, ro udah potir, ro haba-haba. Gobaran ni parukilon da manginang. Itu gambaran pergumulan, tantangan yang dihadapi manusia. Tetapi karena dia mendengar firman Tuhan, memeliharanya, dia melakukannya dalam kehidupannya, maka tantangan itu tidak membuat dia jatuh. Karena apa? Karena firman Tuhan menjadi kekuatan baginya. Gabi hagugoon di bana. Alanido molo ditiki mangapuli hita. Seta pasado hata ni debata. Asa buah, asa margogon yan. Na marukili ditiki mangado pisitaw no nibana. Jadi dang hola nasa mamban mekkel jol mamanginang. Molo di pasat hata ni debata dada hola mamban asa mekkel hita. Tapi firman Tuhan itu juga bisa memberikan kekuatan kepada yang lemah, kepada yang menderita, kepada yang letih lesu. Gabi hagugoon. Napawaton wasama gabi mertua hita molo tapeop hata ni debata. Alahata ni debatado na mangajari. Alahata ni debatado na pauliulihon nguluta. Oma nanidok na di 2 Timotius biddu tolu mamukka masian ayat 15 sat rodi ayat 17 hujama manginangate. 2 Timotius tolu ayat 15 sat rodi ayat 17. Huhut ala dibotohosian si ete-hete homi. Dope surat na badiay na margogo pabisukoko asa taruli di haluaon marhite-hite haporsyaon di Kristus Jesus ay nasa surati sinihaton ni debatado jala hasea mamudai mamitsang pauliulihon manugunogo di bagasan hatigoran asa ripas halak ni debata hobas tunasa ulaon na dinggan hata ni debata mamitsak kita. Hata ni debata mamudai hita. Hata ni debata pauliulihon ngoluta. Hata ni debata manugu-nugu hita asabwa. Asaripas halak ni debata hobas tunasa ulaon nadinggan. Supaya setiap orang yang percaya diperlengkapi untuk melakukan setiap perbuatan baik. Firman Tuhan memperlengkapi kita untuk melakukan setiap perbuatan baik. Gabijol mana martua mahita molo taulahon lomo ni roha ni debata. Taulahon hata ni debata. Tapeop hatai di tonga-tonga ni parnguluata. Mertua ma naubege hata ni debata. Jala
na upeopsa. Amin. Martangya kita. Mauliate rohanami diho ali Tuhan Jehovah Dewata nami. Alanunga diajari jala disungguli rohanami. Marhiti hatam na badiyay ng hutangyok kami. Di tonga-tonga ni parsauran nami di ari minggu sa daryon. Asa rade mahami saluhut na li Tuhan. Mabigay hatam na badiyay. Laos hupiop hami hatami ali Tuhan. Gabi hatami man ang mga rajay rohan nami. Gabi hatami mali Tuhan. Namian di tonga-tonga ni parnguluan nami. Namanggunggomi ngulo nami. Asa ruar siyan ngulo namion. Akaulaon na ding gani. Jala asa margogo hamil Tuhan lahu madalani ari-ari ni ngulo nami. Jala margogo ami lau patupaon akanauli na dinggan di tonga-tonga ni parnguluan namion. Asa dohonon mahami salut na li Tuhan. Jolma na martua. Molo hubigi hami jala hupiop hami hatam na bedye. At tungali Tuhan pargugoy mahami. Dongani hami ni Tuhan. Asa buhay totok kami manjakon hatami jala mangulahon dito nga ni parnguluan nami si ganupari. Alituan Jehovah Dewata nami marhite tangiang namyon. Huwag kami huriam alituhan HKBP serpongon. Parhalado ng dohot salut na akaruas ni Huria. Asa homa na mamasumasu huriamon. Na mamasumasu hami salut na lituhan. Homa na patuluson salut na akka program-program. Akka na sinakapan ni Huriamon. Na naing ulahonon ni Huriamon ni Tuhan ditik kinajonokon. Asa marhite akka program na yung dipatupa Huriamon. Marsangap marmulia goarmu na badiyay. Pasu-pasu jaladongani hami salut ni Tuhan. Dinamangula akka ulon nami si ganupari. Jala pasikop mali Tuhan nasa narikoti. Dito nga ni parnguluan nami. Molo tungpe mardomu sirangan no kami siyan tonga ni bagason. Bagas jorom na badiyon ni Tuhan. Homa na mandungan ni hami. Homa na patarok kami. Asa buhay kami satu bagas nami be. Pajupang doa ka keluarga nami. Di bagasan hahipason las ni rohan na siyako. Jalo matangyang nami on di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangyak kami tuho. Amin. Maredehita siyan bukwede nomor 757 ayat sada dohot udutna uhut ma tapasahat peliata tu huria dohot tu pusat marede mahita.
Tapasahat mapiliatta tu harajaun ni debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silion lehon na denggan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hu pasat hami masiyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hu parasyak kami pilihanon. Patimbulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriyam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asa lamhutad dahami. Godang ni silehon-lehon mitu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia ma goarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap ari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dami jala-jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasorhon ma damena tutodim. Selamat hari Minggu madi ita salutna.